وعلى آله. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول وإلى حضرتنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم ثم إلى أهل بيته الكرام ثم إلى أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المدني ثم إلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ محمد كسب الأنور بن حجي إسماعيل البنجري والشيخ محمد شرواني عبدا البنجري والشيخ محمد سمن موليا وسيد الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وإلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا وإخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشانا وإياهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذريتنا من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وعلى كل ما نوى به السلف الصالح وإلى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. halaman 294 syurutu sihhatil jamaah. syurutu sihhatil jamaati sittatun sawa'un akana fil masjidi am kharijahu. الأول ألا يتقدم المأموم على إمامه في الموقف فإن كان المأموم قائما فلا يتقدم بعقبه على إمامه وإن كان جالسا فلا يتقدم بأليتيه وإن كان مضطجعا فلا يتقدم بجنبه وإن كان مستلقيا فلا يتقدم برأسه والضابط في ذلك ألا يتقدم المأموم بجميع ما اعتمد عليه على جزء مما اعتمد عليه الإمام في قيام أو غيره. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan kudrat dan iradatnya jualah sehingga kembali kita dapat berkumpul di tempat yang penuh berkah ini. Salawat dan salam tak lupa pula kita haturkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan para pengikut beliau ila akhir zaman. Ada minta doanya aja yang lagi garing, minta doa supaya lekas Allah Ta'ala sembuhkan. Yang hanyar ulang tahun minta doanya supaya panjang umur di dalam taat ibadah kepada Allah. Allah meluaskan rezekinya yang halal lagi banyak. Allah mudahkan segala urusannya, baik urusan dunia maupun urusan akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafuna salih wa ila hadratin nabi al-Fatihah. Semalam kita membahas masalah gambaran-gambaran yang sah mengikut padanya ada 5. Pertama, laki-laki mengikut dengan laki-laki. Kedua, perempuan mengikut lawan lakian. Ketiga, khunsa mengikut kepada laki-laki.
Keempat, bebinian maikut khunsa. Kelima, bebinian maikut bebinian juga. 5 semalam. Adapun gambaran-gambaran yang kalau sah maikut, pertama maikutnya laki-laki dengan perempuan. Laki-lakinya makmum, imamnya bebinian. Nah, kada sah tak. Atau mengikutnya laki-laki dengan khunsa, lakian maikut kepada khunsa, karena dimungkinkan khunsa itu bebinian. Nah, makanya kada sah. Keempat, qudwatu khunsa bimra'atin, maikutnya khunsa dengan bebinian. Khunsa makmum, imamnya bebinian. Kenapa? Karena diihtimalkan, dimungkinkan bisa jadi makmumnya yang khunsa itu lalakian. Karena ini lalakian, lalu kada sah mengikut bebinian. Atau yang keempat, mengikutnya khunsa dengan khunsa. Karena boleh jadi imamnya kaina lalakian, lain. Makmumnya lalakian, imamnya bebinian. Nah, itu. Malam ini kita membahas masalah syarat shah berjamaah. Syarat shah berjamaah. Syurutu sihhatil jama'ati sittatun. Syarat-syarat shah berjamaah ada 6. Pertama, belum lagi. Sawaun akana fil masjidi am kharijahu. Sama ada imam dan makmumnya itu di dalam masjid atau di luar masjid. Yang kada bolehnya syarat sahnya apa? Pertama, al-awwalu alla yataqaddamal ma'mumu, bahwa tidak lebih kamuka makmum ala imamihi daripada imamnya fil mauqif pada tempat. Jadi waktu kita berdiri itu makmum kada boleh lebih kamuka daripada imam. Misalnya ulun imam di sini, makmumnya udah khairon, sahlah. Kada sah. Kenapa? Tadahulu makmumnya pada imamnya, takamuka makmumnya daripada imamnya. Nah, waktu haulan sekumpul tuh. Waktu haulan sekumpul itu kada sah mengikut, misalnya imamnya dilanggar raudhah lah misalnya. Seorang mengikut di Masjid Pancasila, kada sah, itu jauh benar kamukanya. Amun hendak boleh imam seorang. Misalnya di gang riayah itu kan masuk juga tak? Atau gang Taufik itu masuk juga. Gang Mahabbah itu masuk. Gang Penghulu masuk. Gang Madrasah masuk tak? Jadi kada boleh makmum bakamuka daripada imam. Kada sah. Nah, makanya di sini syarat sah. Jadi harus di belakang imam atau sah aja juga. Betatai lawan imam sama, behigaan lawan imam. Sah aja cuman makruh. Betatai ada tahu siapa imam, kada tahu makmum. Sudah. Fa in kanal ma'mumu qa'iman, maka jikalau keadaan makmum itu berdiri, fala yataqaddamu bi'aqibihi ala imamihi, maka jangan sampai yataqaddamu berdahulu makmum, takamuka makmumnya bi'aqibihi dengan tumitnya, ala imamihi atas imamnya. Contohnya kayak ini. Coba cek. Gambarannya jangan sampai keadaan makmum itu tumitnya lebih ke muka daripada tumit imam. Itulah panunya toh, penjelasannya tadi per kalimatnya sudah. Itu toh. Jadi tumit imam nyala kayak itu nah. Tumit imam jangan sampai
tumit makmum tuh jangan sampai takamuka daripada imam. Nah kayak ini kan tumit jauhan ta maju makmum, ini makmum kisahnya imam. Cuma tumitnya andakan tumitnya terdahulu ini. Nah walaupun kayak ini kada sah sama gana nah. Hadang lo cuma ada lagi banyak lagi. Wa in kana jalisan fala yataqaddamu bi al-yataihi. Apabila sembahyangnya berduduk maka kada boleh burit wa in kana jikalau keadaan jalisan keadaannya berduduk maka jangan sampai lebih ke muka daripada imam apanya buritnya. Nah burit sembahyang berduduk misalnya. Nah ini burit makmum ini burit gila waktu sembahyang kada misalnya sama pada asam urat kada berdiri. Nah jadi burit ini imam ditap kada boleh takamuka daripada imam. Waktu bila berdiri sembahyang berdiri tumit kada boleh kamuka daripada imam. Bila waktu berduduk burit jangan berdahulu pada imam. Belum jemaah. Ini kita praktik terus nah supaya lebih jelas. Wa in kana muttaji'an fala yataqaddamu bi jambihi, dan apabila berhelai maka kada boleh bermaju daripada imam apa sisi badannya. Misalnya kita berapa? Ada kasih dong. Ada kasih. Bering ya. Jangan bitlantang. Bering ya. Nah. Jangan goreng. Nah waktu berhiring ini nasi sini bahu nah. Jangan tadahulu misalnya ulun di sini. Nah ini kan tadahulu makmum berarti kada boleh tak. Sudah. Terakhir fa in kana mustalqiyan, apabila batilantang fala yataqaddamu bi ra'sihi, kada boleh takamuka kepala makmum daripada kepala imam. Nah kita berapa misalnya berapa? Nah misalnya nangka itu ini kada sah. Kenapa? Ini kita maju kepala cimi lebih maju daripada kepala yang sudah mulai berdiri, berduduk, berhiring, berlantang sudah praktiknya sampai kada paham lagi. Sedang ya lah. Ya jangan sudah. Sudah. Sepaham jalan sudah lah. Paham lah. Nah sudah. Wadhabitu. Sopan. Wadhabitu. Apa mbak bahasa kita ya? Pon. Yang penting kesimpulan bisa jalan. Wadhabitu bidzalika, dan kesimpulan keringkasan saya salah sopanlah keringkasan pada yang demikian tadi, alla yataqaddamal makmumu, jangan sampai bermaju oleh makmum bijami'i, dengan keseluruhan, ma'tamada alaihi ala juz'in, yang bertumpu atasnya kepada atas sesuatu, mimma tamada, atas yang bertumpu kepadanya oleh imam fi qiyamin au ghairihi. Nah, artinya tumpuan makmum kada boleh bertakamuka daripada tumpuan imam. Waktu berdiri tumpuannya apa? Tumit. Waktu berduduk tumpuannya apa? Burit. Waktu berhiring tumpuannya apa? Higa. Waktu berabah tumpuannya apa? Kepala. Nah, jadi waktu berdiri tumit kada boleh berdahulu daripada imam. Waktu berduduk burit kada boleh takamuka daripada imam. Waktu berhiring sisi badannya kada boleh terdahulu daripada imam. Waktu bertilantang kepalanya kada boleh berdahulu daripada imam.
wal afdalu lidzakari, dan yang lebih ganal pahalanya untuk laki-laki, alla yata'akhkhara asabi'uhu, bahwa ayata'akhkhara Allah ajar an tata'akhkhara asabi'uhu, tata'akhkhara double taka no sopan, double taka tata'akhkhara, alla tata'akhkhara asabi'uhu an aqibil imami ta'akhuran yasiran, bahwa undur jari-jari makmum an aqibil imam, daripada tumit imam, ta'akhuran yasiran, unduran yang sedikit. Nah, ulang. Yang lebih gonal pahalanya untuk laki-laki, undur jari jibatisnya daripada tumit imam, unduran yang sedikit. Ta'akhuran yasiran, yalah, unduran yang sedikit. Ini. Sembahyang berdua, lagi jam. Bila cimeja laminena. Sembahyang berdua misalnya. Nah, ulun sembahyang berdua sama pada lagian. Sembahyang di rumah misalnya kan sama dua aja. Yang taganal pahalanya, amun taganal awaknya siapa? Ulun lah. Yang taganal pahalanya untuk lelakian, bahwa jari jibatis makmum ba'andap sadikit bamundur daripada tumit imam, unduran yang sedikit, jangan benar. Nah, kayak itu sakikilan sedang. Ini jadi jibat sulon ya lah. Ini tumit imam. Nah, undur kita. Nah, kayak ini sembahyang kedua lelakian. Ya, jam. Allahu Akbar. Ya, ini bila imaman lelakian sama berdua lawan lelakian. Belum. Ta'akhuran yasiran bihaitsu yakhruju an muhadzatihi, dengan sekira-kira keluar jarinya daripada memintangi memintanginya. Nah, jangan sampai memintangi bepentangan ini tumit lawan jari jibatis, ulun bepentangan benar. Bepentangan itu apa? Sejajar lawan tumit imam, sejajar lah. Muhadzati itu bepentangan lah, sejajar ya lah. Nah, jangan sampai sejajar nang itu. Nah, jadi mundur dikit. Nah, itu tah. Bundur di sini biasa kayak biasa bang, sahaja. Cuman tak orang lainnya. Ini kan afdal itu aktaru tawaban, artinya taganal pahalanya. Wala yazidu ma bainahuma, dan jangan sampai lebih jarak antara keduanya, imam dan makmum. Wala yazidu ma bainahuma, dan jangan sampai melebihi jarak antara keduanya, imam dan makmum, aktsara min thalathati azru'in, daripada 3 hasta itu ya, sinilah sana kayak ini ya. Inilah. Namun inilah setelah. Iyalah. 3 setelah berarti 3 kali ini ya, Pak. Nah, 3 kali ini. 3 kali. Jangan sampai misalnya jauh benar. Melebihi, nah misalnya di situ imam, di makmum 3 lebih nah kejauhan. Jadi ini kada boleh. Sahaja. Cuman tak kurang pahalanya. Gitu tah. Kejauhan. Bahkan namun di masjid itu ada masalah juga, imamnya di paan di mihrab, makmumnya di ujung masjid misalnya. Ada sahaja.
Ya Cem. Coba Maji biar jaga. Sini aja Cem. Bekas disiksa dinikmati pulang. Sini Cem. Nah, disiksa Cem. Nah, Masya Allah. Asa panganten. Insyaallah. Kaifiyatul wuqufi, tata cara berdiri li sholatil jamaah, bagi sembahyang berjamaah. Ayyaqifal zakaru an yaminil imam, bahwa berdiri oleh laki-laki dari kanannya imam. Nah, jadi dari kanannya imam. Fa in ja'al akharu fa in ja'a akharu fa'an yasarihi, maka apabila datang yang lain, lakian yang lain, fa'an yasarihi, bila datang makmumnya pulang sebelah kiri. Ya jadi pulang. Makanya sini aja bisa ya. Itu. Berpaling gitu ya. Nah. Ulun imam di sinilah. Nah, kayak itulah. Nah, datang ije. Ya, datang ije misalnya pulang. Ini sudah sembayangan kan berdua. Nah, kemana ije berdiri? Belakang sini kan? Bola kereta api kan ya? Nih sembayangan berdua, sembayangan istirahat sudah, icam hanya datang, kemana itu berdiri? Situlah. Barang aja toleh. Fa'an yasarihi. Nah, maka sebelah kiri. Nah, kene. Yalah. Jadi ini telah dahulu datang sebelah kanannya, amun baimbai kan nyaman sebelah situ, di situ aja. Ini tadi udah datang, sudah sembayangan, maka sebelah kiri. Babang kayak apalagi? Tsumma yataqaddamul imamu, maka imam bemajo. Ini berdepan. Nah, itulah. Nah, jadinya atau au yata'akhirani, atau berdua makmumnya mundur. Mundur. Nah, wa huwa afdalu, dan mundur makmum berdua inilah yang lebih afdal daripada imamnya maju. Dok situ aja. Kada. Selangkahkin cukup ya, binanya sampai aja sudah. Boleh ya, cuman jangan bergerak dia. Kita tuh kosong imam, di situ kosong, ini kosong misalnya. Imam makmum yang lain sudah 2 rakaat, kita sembahyangan, makmum yang lain soalnya sekalihnya lalu keluar, nah kayak apa majunya? Jadi, nah itu amun pian belang langsung nang itu betal. Nah, nggih. Pokoknya jangan sampai 3 kali berturut-turut. Sekali aja nya sekali ulang, memandang tuh, jangan langsung juga, atau belincat betal, itu kosong. Nah, betal, biar belincat betal. Ada keturunan vampir ya kalinya, kalau belincat, belincat habis tapaluh nah. Wa yaqifu khalfal imami ar-rijalu, dan berdiri di belakang imam ar-rijalu, lalakian yang dewasa, yang tuha-tuha, lalakiannya di belakang, lalakian yang tuha-tuha atau yang sudah dewasa.
Summa sibyan, kemudian kekanak-kanakan. Nah, ini kita banyak kekanak-kanakan. Yalah, 1 2 3 15. Siapa hendak memberi duit? Silakan kena. Hadangi lah. Nah, kalau bina ada 5.000 seorang mungkin. Mbak itu bang, summal khunatha, kemudian khunsa semalam itu apa? Sob berisi 2 kelamin orang yang terlahir dengan 2 kelamin dan berfungsi keduanya. Dahanuinya bakamih di lalakian, bahanuinya bakamih di bebinian. Amun sabuting haja yang berfungsi, maka yang sabuting itu sudah dianggap. Misalnya nya bakamih di lalakian aja, makanya itu dianggap lalakian. Atau nya bakamih di bebinian aja, maka dianggap babinian. Summan nisa, kemudian babinian. Jadi urutnya imam, lalakian yang dewasa, kakanakan, khunsa, hanyar babinian. Wa taqifu imamatun niswati wasatahunna, dan berdiri imam babinian wasatahunna, di tengah-tengah kumpulan babinian tadi. Jadi coba nomor 1 di bawah tuh, walakin ma'a taqaddumin yasirin laha, bila sama-sama babinian, banyak babinian. Nah situ babinian misalnya, maka imamnya yang di tengah sini. Nah di sini nah. Jadi imamnya yang di tengah maju sedikit aja, kayak kita tuh di muka kayak ini ada. Itu yang afdal. Maju sedikit daripada yang lain, daripada susunan babinian. Nah itu imam babinian. Wa kadzalika imamul uratil busara'i fi ghairi zulmati, dan kayak itu juga imam yang inya batilanjang, yang kada dalam keadaan gelap. Jadi sabarataan di kampung itu kadada yang berpakaiannya batilanjang berataan lalakian atau binian, maka kayak itu juga maju sedikit daripada di tengah andakannya, maju sedikit daripada makmum. Nah itu jarang-jarang jadi kita sama-sama jangan beritaan Pak. Allah. Mas'alatul jarruk, masalah menariknya makmum akan makmum yang lain. Misalnya kita sudah sembahyang sarakaat, barisannya sopnya rata berataan sudah, nah kadada yang di belakang lagi. Pada kita aja sok menyorongan di belakang lagi, kayak apa caranya? Nah itu. Wahia idza lam yajid, yaitu apabila inya kada menemukan orang yang sembahyang saatan keluasan, kada ada lagi tempat gesaninya masuk, fi sofin sunnah lahul jarru, pada sof kada ada lagi keluasan pada sof tuh sunnah, maka disunatkan bagi yang datang menyorongan tadi al jarru, menarik makmum yang ada di muka. Untuk apa? Mengawaninya supaya ia jangan sembahyang saurangan. Bi khamsati syurutin, dengan 5 syarat. 5 tapinya syaratnya. Jama'aha ba'duhum fi baitin faqala laqad sunna jarrul harru min saffi iddatin yaral wifqa
fa'alan fi qiyamin qad ahrama. Nah itu syaratnya ada 5. Kita menarik tuh syaratnya ada 5. Terus sekali lagi berapa jam lagi lah. Ini yang hanyar yang kita kadang menyangka tuh ya, lakinya almarhum lakinya Hajati ulun pian bisukan tuh hanyar bukan dia dan lawan sidin dudukan sidin di muka rumah bepandiran sekalinya batang hari tang meninggal aja. Insyaallah. Jadi yuk asa satakajut bener tah. Tapi ngaran mati itulah kada pandang sugih, kada pandang miskin, kada pandang orang terkenal kah, kada terkenal kah, amunnya sampai janjinya sudah. Kada kenal sehat kah atau garing kah orangnya. Penggaringan orang tuh penggaringan tuh hai belum tentu lakas mati. Daripada yang sehat bugar aja mungkin aja dahulu daripada orang penggaringan. Orang yang anom tuh belum tentu tadudi mati daripada orang yang tua. Banyak kok ini pinanya musim umur 20-an 30-an ini dicabutinya. Amun di Malaysia tuh jar yang main-main HP itu umur di atas 60. Kenapa? Yang anom-anomnya banyak matian. Han mati leh. Pertama manusia, sama kedua apa yang mati cagar merasakan kematian? Jin. Jin itu kaina akan matinya. Matinya tuh kada kayak iblis. Adapun iblis syaitan lawan malaikat matinya itu kaina mahadang Israfil meniup tiupan trompetnya yang pertama. Hanyar matian iblis syaitan lawan malaikat. Adapun jin ada yang lahir, ada yang mati, kayak itu juga kayak kita juga. Jin ini ada yang baik, ada yang jahat. Kayak itu juga kayak kita ada yang baik, ada yang jahat, ada yang penyembah yang subuh, ada yang kada penyembah yang subuh. Jin kayak itu juga. Ada yang melandau subuh, ada yang kada melandau. Jin tuh kayak itu juga kayak kita. Ada yang pelandauan, ada yang kada. Jadi yang palandauan bisa jin, bisa manusia. Bakawan tak bisa jin. Yang palandauan nampihan ya sudah. Busiah guring malandau mati. Matinya seseorang itu menurut hobinya di waktu hidup. Bila hobinya melandau, tang hari bangun, hobinya kayak itu, matinya kayak itu juga. Hobinya berjudi, waktu hidup hobinya berjudi. Mungkinlah hanya matinya dilanggar waktu sujud. Kan kayak itu kita pikir. Manusia mati menurut hobinya waktunya hidup. Hobinya hanya membaca sholawat, baca dalail, baca burdah, baca maulid. Insya Allah matinya kayak itu juga. Kan menyuruh mengantar undangan ke pembantuannya sasatnya. Saking kada tahunya di pembantuan kan. Allah. Jadi yang sudah ya sudahlah. Yang selanjutnya berusaha kayak apa usahanya semalam. Guring jangan tapilan dong. Beli garak bila kasih bangun. Pakai alarm, ada usaha ngarannya. Mun guring jam 4, balaram kada, inta garak kada, menggerak pempilingnya. Kayak apa hendak bangun? Inya kayak ini.
sejahat-jahatnya orang tah bila inya bertaubat, bila orang tu bertaubat, lebih Allah sebekasnya pendosa lalu bertaubat, lebih Allah cintai daripada orang alim yang merasa dirinya alim. Seorang pendosa, katakanlah seorang pendosa yang inya bertaubat, ampih inya berbuat dosa, lebih Allah cintai, lebih Allah sukai daripada orang yang alim yang merasa dirinya alim. Untung kita pada tahun apa menjejak tanah alanggar gini kada biasa. Wah ini jadi ulat bulu dilanggar, artinya aur dilanggar aja. Syukur, alhamdulillah. Yang selanjutnya yang akan merasakan kematian syaitan lawan iblis, itu akan merasakan kematian kena. Maka artinya apabila kena disangka pada di waktu malaikat Israfil meniup sangkakala yang pertama, maka kematiannya. Inya jagurulun kayak ini, manusia itu sejahat-jahatnya manusia, segala dosa digawinya, ada kaina sekali Allah Ta'ala menarik hatinya untuk bertobat. Ada sekali kaina Allah Ta'ala menarik hatinya untuk bertobat. Ditarikan nang itu jangan disia-siakan lagi. Sudah selesai dah, hampir hai sudah. Jangankan kita, iblis syaitan itu pernah hendak diterima Allah taubatnya. Iblis kan mana kuni? Ya Allah, artinya ada keharapan ulun ni untuk bertaubat lagi. Ujar Allah Ta'ala ada. Oh, mas senangnya iblis bian. Iblis senang benar. Kawak bertaubat diterima Allah Ta'ala, senang benar iblis. Ujar iblis nak Allah Ta'ala kayak, tapi Allah Ta'ala ada syaratnya. Apa syaratnya ujar iblis? Ujar Allah Ta'ala ikam sujud. Di mana sujudnya? Di kuburan Nabi Adam. Sujudnya tah. Sujudnya di mana? Di kuburan Nabi Adam. Langsung menyahut iblis, wahai Allah Ta'ala, waktu Nabi Adam hidup toh ya tu ulun indah sujud di lawan Nabi Adam, apalagi ini sudah mati kada ulun parlo sujud lawan kuburan Nabi Adam. Ujar iblis ya, yang akhirnya iblis ini lawan syaitan ni kena di padang mahsyar kada bertimbangan lagi, langsung timbai ke neraka aja. Kalau pang yang bertimbang yang berhisap itu manusia lawan jin aja. Binatang itu jadi tanah beritaan. Malaikat itu akan jadi mulia ya seberitaan. Yang bertimbang manusia lawan jin. Karena manusia lawan jin itu ada yang baik, ada yang jahat. Bila banyak kebaikannya surga andakannya, bila ini jahat neraka andakannya. Adapun iblis kada bertimbangan lagi, langsung neraka bi ghairi hisab. Neraka bi ghairi hisab. Iblis tak. Binatang kena di padang mahsyar itu akan Allah kumpulkan lawan kita beritaan yo kena. Mulai Nabi Adam sampai hari kiamat kena dikumpulkan yo binatang tak. Makanya binatang ini bila kita berbuat baik lawan binatang berpahala, bila kita berbuat jahat lawan binatang berdosa. Ada kan kisah ya kalau menangkap kucing, dikurungnya, diberi makaninya kada, diminuminya kada, mati. Kemana anda kannya? Neraka. Berbuat jahat lawan binatang. Jangan kita lalu juga lawan binatang yang dicuntannya, iwak sapat seikong disuntannya, tugin hanya kepalanya dimakannya, cuma disumbelihnya kucing. Ya Allah, hai jahatnya lawan kucing. Ada sesuai aja kucing ini lawan pengadilan. Sampat menyuntan kepala sapat, iwak karing sapat disumbelih kucing. Ya Allah, hai jahatnya. Berdosa bian, berdosa bujuran tak. Nah itu pertama, setiap yang bernyawa pasti akan merasakan
kematian. Yang kedua, mati itu sakit. Mati itu sakit, lebih sakit daripada orang kena migran, lebih sakit daripada orang operasi, lebih sakit daripada orang berenang. Mati kematian itu sakitnya kada pernah dirasakan oleh manusia waktunya hidup di dunia. Saking sakitnya kada pernah merasa sakit sesakit waktu mati itu. Yang kada merasakan sakit itu syuhada, orang yang mati syahid itu kada merasakan sakit. Yang ketiga, yang pertama tadi setiap bernyawa pasti akan mati. Kedua, mati itu sakit. Makanya Rasulullah melajari kita, Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, ringankan atas kami waktu kami menghadapi sakaratul maut. Kan itu berdoanya tah. Kenapa jadi suruh berdoa kayak itu? Karena mati sakit. Yang ketiga, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut bi ayyi ardin tamut. Kita kada tahu apabila dan di mana kita akan mati. Kada tahu apabila dan di mana kita akan mati, kada tahu juga. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila sudah sampai ajalnya, kematian sudah sampai, kada kawa dimajukan, kada kawa dimundurkan. Bila sudah sampai, jadi kada ada yang tahu bahwa apabila mati. Cuman ada orang-orang soleh yang Allah Ta'ala beritahu. Itu tah. Kayak Guru Saman, sidin tahu anak mandi, sidin beudu, sidin sumbahyang subuh rasanya Guru Saman boleh. Sumbahyang subuh waktu sujud. Salajur. Kenapa Guru Saman itu terkenal bila sumbahyang hajat di Martapura atau di Masjid Karamah tah liwar lawasnya sujudnya. Sumbahyang bila sujud lawas, matinya apa? Waktu apa? Waktu sujud. Kiranya sidin mati waktu main jatuh. Kenapa hobinya sujud? Bila waktu kita sakaratul maut, malaikat Israel itu berada di sekitaran kepala kita. Di sekitaran kepala kita. Waktu inya pertama, tarikan pertama menarik roh kita. Pertama menarik roh kita, di situ akan merasakan sakitnya sakaratul maut. Waktu pertama tarikan itu kita di situ akan pertama melihat roh. Waktu tarikan pertama itu di situ kita akan pertama melihat malaikat Israel. Di situ makanya apa mata taka atas karena menarik itu dari kepala tarik. Jadi model kayak ini nah. Ditarik ke sini kosong. Tarik ke sini kosong. Tarik ke sini kosong. Makanya dingin gayanya, minyak sudah mulai orang menghadapi orang mati bisa lah. Kayak itu tak, makanya rancakian orang mati tak lihat kayak apa. Kayak itu juga tuh kita kayak ditarik ke sini lagi kosong. Nah, lalu tinggal dirakungan kena ya. Kayak itu. Bisa ada yang sadek aja, bisa ada yang gemet, kayak itu ada juga, ada mengaruh ada juga. Itu kosong sudah sampai rakungan itu sudah. Malaikat Israel menarik tak? Waktu imbah tuntung menarik to, pertama kita melihat kumpulan malaikat rahmat amun baik, atau kita melihat kumpulan malaikat azab. Kumpulan malaikat rahmat itu ujar Nabi bidul wujuh, rupanya putih-putih, bersih, bersinar.
Adapun malaikat azab sudul wujuh, hirang muhanya hitam, memberi takutan. Nah di situ kita melihat kita ini melihat malaikat azab kah malaikat rahmat kah kayaknya. Ini pasti nangka ini tuh dilanggar ini siapakah kayaknya yang berdulu nih ya Allah pasti tuh. Nah kita dah menyatakan tanggal 10 bulan 12 2020 kayaknya siapa yang pemulaan kadeda dilanggar nih, mudahan jangan ulun. Ayo bulan pian berdulu ada pasti ya Allah pasti ingat mati ini kan mah kayak arisan juga menunggu giliran aja orang bakuncang. Bila orang tuh soleh, tarikannya dan sakitnya itu satu mati aja. Ya basut ditarik sudah. Adapun orang yang jahat, orang yang durhaka lawan Allah Taala, tarikannya tuh lawas. Kenapa jadi lawas? Itulah yang maulah sakitnya tuh makin lawas. Karena lawas tarikannya maka sakitnya makin lawas. Imbah ditarik habis roh kita tuh berada di tangan malaikat Israel. Israel. Waktu itu belum dibawa lagi. Nah, waktu itu kita berada di tangan malaikat Israel, kita melihat ruangan kita tuh melihat mana anakku, mana biniku. Di situ tuh kayaknya anakku kadeda mana sekalinya lagi mainan game, sekalinya lagi dua ikut si anak saya ikut melihat TV, saya ikut main game kadeda waktu menghadapi sakaratul maut. Anak yang baik dan anak yang menghadapi membacakan Yasin. Apa fungsinya membacakan Yasin? Supaya nyaman waktu keluarnya roh, ringan. Dihiga tuh dibacakan Yasin. Kada bisa mengaji kayak Pak. Apa yang dibaca? Biar S2, S3 kada bisa mengaji, doktor. Anak bisi ketiganya doktor, malih mako kayak itu bener ya? Hendak mengajikan kada bisa. Salah seorang kada melajari. Ini fungsinya anak yang baik. Waktu kita yang kayak ini sesakitannya, rawanannya nang kayak ini inya ada berperan bertiga besusun insinyur, doktor, profesor. Ya, melihat yang itu benar ya? Hendak membacakan Yasin sampai Iqra 2 aja sampai sama mengaji. Hendak beta nah itulah dibacakan mangkoitan hendak mati sampai situ aja mengaji. Allah mudahan kita bisi anak yang bakti lawan kita, yang kawa meringankan waktu kita susah payah nang ini nih. Waktu mayat roh tuh sudah berada di tangan malaikat Israel, kita bingung. Walaupun kita termasuk orang yang soleh, kita bingung kayak mana lagi aku nih, apa aku lagi nih, apa yang kugawi ini lagi, hendak apa aku nih, bingung. Nah lalu ajar Allah Ta'ala di dalam Quran, tatanazzalu alaihimul malaikatu alla yakhafu alaihim wa la yahzanun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wal akhirah. Di dalam Quran tuh malaikat kena yang bisa orang yang baik itu, malaikat rahmat basusun daripada rumahnya sampai ke langit. Menyambutnya. Malaikat membawa minyak harum sehingga roh kita tuh harum jadinya. Inilah ulun bekesa ini sekadar ulun belajar kayak itu pang sudah. Kalau pang pian ada yang belajar di lain misalnya kayak kada itu malaikat nanon. Nah, kada tahu. Nah, ini sekadar yang ulun tahu, ulun belajar lalu ulun sampaikan. Nah, malaikat membisai tanang haja ikam, jangan takutkan dan jangan takut kami yang mengurus ikam. Ujar malaikat rahmat tadi
di maurus ikam, baik anak ikam yang ikam tinggalakan, bini ikam yang ikam tinggalakan, dan urusan ikam di akhirat kena kami yang maurusakan. Supaya napanya bisa itu, supaya roh tadi tenang. Oh, jam 8 dah. Mudah-mudahan kita sabadataan termasuk Allah masukkan kita di dalam golongan orang-orang yang soleh, yang cinta kepada Allah dan Rasulullah. Makin orang itu jargon, makin orang tu cinta lawan dunia, makin orang tu cinta lawan hartanya, cinta lawan pangkatnya, makin sakit matinya. Karena paharatan cinta, amun aku nih mati, kayak apa hartaku, kayak apa biniku, kayak apa anakku, kan kayak itu. Tapi orang yang sudah ridha, orang yang cinta lawan Allah Ta'ala, ada kayak itu lagi. Malah itulah pertemuan lawan kekasihnya. Mudah-mudahan dengan kita berkumpul di sini, majlis ini ya, kalau majlis ilmu itu lebih afdal daripada sembahyang sunat ya Allah, lebih afdal daripada mailangi orang mati, mantar orang mati ya Allah. Nah, itu majelis ilmu. Mudah-mudahan hati kita selalu istiqomah untuk bisa hadir di majelis ilmu. Mudah-mudahan dengan kita berkumpul di sini Allah Ta'ala mudahkan segala urusan kita, baik urusan dunia maupun urusan akhirat. Ala hadiniyah wa kullu niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafuna salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. صلوا ذكري فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه وما صليناه على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أمكن